Stichting Musica, henter su board y cu tur nos participantenan di Aruba Caiso Monarch 2025, cual ta bay den un competencia bou nomber di Calypso Showdown. Event aki ta tuma luga diasabra augustus 9 na Culture Café na San Nicolas. Aki nan nos ta bay tin 15 participante kende ta bay den un competencia, dus may the best win, sea e por ta bay ta un Caiso King of un Caiso Queen. Ja? E competencia ta mustra hopi fuerte, pasobra den nos 15 participantenan nos tin hopi bon Calypsonians. Y e premio ta un premio grandioso. Ta 10.000 florin pa ganador, na unda na banda di dje su cantica, su areglista y su compositor tambe ta hiba premio. Tambe tin premio pa e miho show, tambe tin premio tambe pa e miho costume. Pa mi conta un tiki di festival, ora mi bisa premio pa e miho show, ta pasobra no obstante, bo ta bay scucha e mensahenan cu e Calypsonian aki ta bay trece dilanti pa nos dushi pueblo di Aruba, pero e festival cultural aki tambe ta bay tin como parti di dje cada participante cu un cancion original, mester pone un show hunto cu ne. Dus e publico lo disfruta inmensamente di calypso di bon lyrics, bon musica y hunto cu ne e mensahe hunto cu un show. Mi ta kere cu nos tambe mira calypso di bera di un bachi nobo y cu un futuro grandi tambe hunto cu ne. Y nos ta super emociona di parti di Stichting Musica di por a welcome 5 Calypsonian on board pa e festival aki, Calypso Showdown.